Welcome on board. It's another day on CRI Network Radio. Ɛn dis na Triple A. Tide yu bin gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ lisin to di intavyu we Samuel Wise Bangura du wit Francis Ben Kaifala, we na in na di Kɔmishɔna fɔ Anti-Kɔrɔpshɔn. Yu lisin ɔl wetin FBK, we na Francis Ben Kaifala, wetin i se bɔt insɛf, wetin na di kwɛstyɔn dɛn we Samuel Wise frɔm AYV aks am, yu lisin to ɔl di rispɔns dɛn. Wetin yu gɛt fɔ se towards dat? Bifo a opin di layn, wɛl, mek wi bring in Michael Sambola of 98.1. I du a presentation this morning of the anti-corruption itself. Lɛ wi tek wetin Michael Sambola in prizɛnt na 98.1. Listen to this. My position fɔ big yu. Yeah, these are all normal in the society. Francis Ben Kaifala to Radio Democracy bɔt aw pipul we di kɔmishɔn kin de invɛstiget kin want fɔ influɛns sɔm ɔf in disishɔn dɛn. Dis kam afta we plɛnti akyuzeshɔn frɔm sɔm pipul se di ACC de pik ɛn chuz di pipul dɛn we dɛn kin invɛstiget. Dis kɔmplen dɔn mek Civil Society Campaign for Human Rights and Development International, CHADI. Abdul Fatoma na di ɛgzɛkyutiv dayrɛktɔ. Fɔ fa tu lɔng na pɔlitikal kɔrɔpshɔn wi dɔn de fɛt. Wi nid fɔ fɛt a very genuine, yu no, kɔrɔpshɔn na dis kɔntri. So wɛda yu bilɔng to pɔlitikal pati we apɔynt yu, wɛda sɔmbɔdi invɔlv, if yu gɛt di strɔng ɛvidɛns, go afta am, ɔ sɔmbɔdi we de na di ɔpɔzit say bikɔs ɔf i de in a very political disagreement or ideology wit di pɔlitikal pati we apɔynt yu, if i nɔ gɛt natin agens am, nɔ go afta am, ɔ nɔ skia am, yu no, wit dat. So fɔ fa tu lɔng as a neshɔn, wi dɔn de fɛt pɔlitikal kɔrɔpshɔn. Dat I want to say this clearly, that we have to draw the line on corruption in this country. We have to fight corruption and fight that we must win. And it is a fight that we must fight together. Kɔrɔpshɔn, kɔrɔpshɔn na wi kɔntri o, i nɔ gud o. Hey. Francis Ben Kaifala tek ɔfis fɔ ova 1 ia naw. Wit di kwalifikeshɔn dɛn we i gɛt, plɛnti pipul biliv in wan improvmɛnt we Kɔmishɔna Ben Kaifala dɔn mek na di ay nɔmba ɔf kɔpɔ we ful frɔm pipul dɛn we di kɔmishɔn biliv se dɛn gɛt kwɛstyɔn fɔ ansa. Do plɛnti pɔlitikal analist dɛn dɔn kwɛstyɔn da stratɛji de bikɔs dɛn biliv se di ACC Act nɔ gi pawa fɔ tek kɔpɔ na pɔsin an fɔ pe bak. Bɔt di 2008 ACC Act de se di kɔmishɔn fɔ prɔsikyut ɔl kes dɛn. Dis biɛn tɛm, 40 milyɔn lion misin frɔm di ɛvri Satide klinin kɔpɔ fɔ pe wokman dɛn, bɔt di kɔmishɔn bin aks dɛn pipul ya fɔ pe bak we invɔlv. Bilyɔns ɔf lion bin misin frɔm di NRA ɔnda Aja Kala Kamara, di Kɔmishɔna Jɛnɛral in yay, bɔt di kɔmishɔn bin aks am fɔ pe bak. Risɛntli, pipul dɛn it kɔpɔ fɔ go du sɛnsitayzeshɔn ɔn di Commission of Inquiry. Dɛn pipul dɛn de de jel naw. So wetin de ditamin di ACC jɔjmɛnt fɔ prɔsikyut kes ɔ sɛtul am? It depends on many things. Once wi dɔn kɔnklud di invɛstigeshɔn, first of all, di prɔsikyutɔ dɛn de advays di opinion we dɛn de gi to di kɔmishɔna fɔ ditamin naw usay fɔ go, wɛda dɛn tink se this is the proper case fɔ prosid to kɔt, wɛda di ɛvidɛns strɔng inɔf fɔ ebul gɛt kɔnvikshɔn izili, ɔ wɛda rikɔvri go bi bɛst in the interest of the people, considering the nature of the evidence, the circumstances of the case, the availability of witnesses, and many other factors dɛn we wi de we ɛn balans. Sɔmtɛm wi gɛt a mitin wit am, a de mit wit ɔda dayrɛktɔ ɛn di tim, ɛn wi sidɔm sɛf go de. Dɛn ɔl gi di bɛst, ɛn wi tek a disishɔn wɛda wi fɔ prɔsikyut in kɔt. Bɔt nɔ fɔgɛt, wi de du dis ɔl on the background that we also get several cases in court we wi nɔ ivin gɛt jɔjmɛnt yet. So wi ɔlso de luk at wi pasɔnɛl na di ACC. Wi onli gɛt sɛvin prosecutors for the entire country, ɛn wi gɛt ova 50 cases currently. Ɛn wi gɛt dozens of cases we wi de invɛstiget at ACC. So di Anti-Corruption Commission dɔn sak wan staf dis biɛn tɛm bikɔs i aks pɔsin we di kɔmishɔn de invɛstiget fɔ kɔpɔ. Paul M. Sandy na wan pan di pipul dɛn we di Anti-Corruption Commission de invɛstiget naw. naw, plɛnti pipul biliv se bikɔs i gɛt brɔda na di kɔmishɔn, pan ɔl we di kɔmishɔn de invɛstiget am, i stil ol ɔfis as ɛgzɛkyutiv sɛktri na di Independent Media Commission. A kin ashɔ yu se wi dɔn rayt lɛta to di kɔmishɔna ɔf di INC fɔ bring to in atɛnshɔn se dis pɔsin de ɔnda indaytmɛnt ɛn trayal ɛn nɔ fɔ kɔntinyu fɔ du in wok. Ɛn wi de ɛkspɛkt se dɛn fɔ akt ɔn am bikɔs na dat di lɔ se. Wi de pafɔm wi yon task wans wi rayt ɛn notifay se na dis na di sityueshɔn. Wi de ɛkspɛkt ɔda pipul dɛn fɔ du dɛn wok. So wi de mɔnitɔ da sityueshɔn de ɛn wi go tek akshɔn. Pan ɔl we di ACC bɔs tɔk bɔt akshɔn, ripɔt se di pɔsin stil de wok, bɔt if di pɔblik nɔ si di kɔmishɔn de go afta pipul dɛn na gɔvmɛnt we dɛn tink se kɔrɔpt, trɔs go lɔs, jɔs lɛk wetin sivil sosayti de se. Wetin di pɔblik want rili fɔ si, dɛn want fɔ si whereby some of President Bio key appointees dɛn highly respected with such huge speculations and suspicions or allegations, you know, against them. It's up to the Anti-Corruption Commission fɔ lisin ɛn luk into di issues dɛn de, if dɛn fɛn ɛnitin wanting, we some of these public rumors, you know, dɛn we de sɛl. I think it's high time wi set the record straight fɔ rili regain the trust of pipul dɛn na dis kɔntri. The accountant at that time, i go kɛr mi go to the head of the civil service, and then they referred the matter to the ACC. I bin ivin gɛt warant fɔ go arɛst mi, bɔt Wan pan di kes dɛn we dɔn kam na pɔblik layt sins biɛn tɛm na di kes bitwin ACC ɛn fɔstɛm pamanɛnt sɛktri na di Ministry of Internal Affairs, Augustine Sahr Sheku. Now, during the course of my duties, na de sɔmbɔdi go ripɔt mi. So i put mi on safe bail. We di akawntant insay 2016 bin prodyus ova 40 milyɔn leones as pat ɔf di kɔpɔ we i se dɛn bin sheb. Fɔseka da kɔpɔ de, Augustine Sheku bin de bifo ACC fɔ misappropriation and abuse of office fɔ ova 500 milyɔn. Dis invɛstigeshɔn kɛri ɔn fɔ lɔng, ɔnda apin leta fɔ di 12001 kɔmɔt frɔm di HRMO ɔfis dis kes bikɔs di sivil savis. May Fishon, Kelvin Masibo bin rayt on behalf of the commission se di mata de ɔp fɔ kɔnsida us chaj fɔ gi Mr. Sheku, bɔt se dɛn de luk dis kes ɛn dɛn op fɔ prɔsikyut am ɛn sɛf fayl indaytmɛnt insay 3 wiks. Afta di 3 wiks, Francis Ben Kaifala bin tek ɔp ɔfis as kɔmishɔna. Lɛta egen kɔmɔt frɔm di sem Director of Prosecution, Calvin Masibo in ɔfis, we se Augustine Sheku egen. The Director of Prosecution does not have the mandate or the power to prosecute or to determine that a matter should be prosecuted. But rather, his role and task is to advise whoever it might be at any given moment, after an objective and thorough perusal of the facts. So, if there was a letter written by me, and during the time that Mr. Macaulay was commissioner, and it stated one thing, which, as you inform me, was contrary to what we eventually wrote under Commissioner Ben Kaifala. To me, what it speaks of is that we had to convey the different conclusions that might have been reached by the different commissioners. Na tru se di ACC Act gi di kɔmishɔna pawa fɔ gɛt di faynal se, bɔt dis kes we wi de tɔk so bin de opin to di pɔblik. Augustine Sahr Sheku de naw na di Ministry of Information and Communication as dɛn pamanɛnt sɛktri. Bɔt te naw, wi nɔ yɛri wɔd bɔt di ova 40 milyɔn leones we di akawntant bin go wit na di ACC. As Radio Democracy kɔntinyu fɔ mɔnitɔ sityueshɔn na di Anti-Corruption Commission ɔfis, fɔ di Society for Radio Democracy, Michael Sambola. Yɛs, dat na Michael Sambola frɔm 98.1. Wi want fɔ tɛl am tɛnki fɔ da dɔkyumɛnt de. So wetin yu tink? Yu dɔn yɛri wetin di ACC bɔs dɔn tɔk abawt insɛf. I dɔn ansa various kwɛstyɔn dɛn. Naw yu dɔn yɛri di kwɛstyɔn dɛn we de frown at am. Yu yɛri difrɛn nem dɛn we ɔp til naw dɛn pipul dɛn de, dɛn stil de wok na dɛn various dipatmɛnt dɛn Wi mɛmba wetin bin apin wit Aisha Johnson, we di anti-kɔrɔpshɔn bɔs bin dɔn rɛdi fɔ am se, lay lay, i nɔ fɔ wok yanda, natin, i nɔ fɔ de de. Wi si wetin apin. Bɔt naw wi si ɔl dɛn nem ya. Di anti-kɔrɔpshɔn bɔs de tɛl wi se, wɛl, i dɔn tɛl di various, lɛk dis Paul M. Sandy, we na ɛgzɛkyutiv na di IMC. I se i dɔn tɛl di IMC wetin dɛn fɔ du, lɛk se dɛn fɔ aks am nɔ fɔ wok, bɔt di man stil de wok de. Wetin na yu tek? Wan, yu yɛri ɔl wetin i tɔk bɔt insɛf. Tu, yu yɛri wetin de na dis dɔkyumɛntri we wi ple. Wetin na yu tek? Abdul Ba se, i se charity starts at home, ɔdawayz i go bi dɔbul standad. Wetin na yu yon tek, as a se? Yu si wetin di kɔmishɔna tɔk abawt di we we i de ritriv mɔni ɛn ɔl di mɔni dɛn we i dɔn ritriv naw, kɔmpia to di kɔt sistɛm. Ɛn i ɛksplen wetin i min bay di wɔd concurrence. Yu yɛri wetin i se, we i ad ɔp ɔl wetin di kɔt nɔ ebul fɔ gɛt frɔm pipul dɛn we dɛn de prɔsikyut, i nɔ de kɔmpia to wetin in as an individual having that agreement wit dɛn pipul ya, ɔmɔs i dɔn ebul fɔ gɛt frɔm dɛn. A tink se few weeks ago, yɛs, few weeks ago, wi bin dɔn de ya we wi dil wit ɔlmos di sem tin, we wi tɔk abawt di stratɛji we di anti-kɔrɔpshɔn bɔs de yuz. Wi dɔn gɛt a kɔla. Mek wi kam wit dis kɔla. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, mi nem na Brahma. A de kɔl frɔm New Jersey. Yɛs, Brahma frɔm New Jersey. Wetin na yu yon tek, sa? Yeah, pipul, a fala yu, a tɛl yu tɛnki. A de grit mi fɛlo Sierra Leoneans dɛn all over the world. Wi lɛ wi tɛl di kɔmishɔna plɛnti, plɛnti tɛnki. I de du a gud jɔb. Ɛn wi ol kɔntinyu. Bikɔs na pipul lɛk dɛn wi want fɔ si na da kɔntri de. Jɔs lɛk we i se, di prɛsidɛnshal wil de, bɔt wi want fɔ si di pɔlitikal wil. We in dis kes, dɛn tu ɛgzampul we dɛn gi, bɔt di wan we wok na IMC ɛn di ɔda wan we dɛn dɔn transfa na ɔda ministri, dat na di pafɛkt, na di klasik ɛgzampul na wan de we wi de tɔk. Dat na di pɔlitikal bakin nɔ de. Bikɔs ɔf wan tin ɔ di ɔda, da pɔlitikal bakin nɔ de. Bikɔs na di sem tin bak bin de apin wit di las gɔvmɛnt. Sem tin. Pipul dɛn we dɛn kɔnɛktɛd wit dɛn, dɛn de shild dɛn. Na di sem tin de apin so bak wit di prɛzɛnt gɔvmɛnt, dɛn de shild pipul dɛn we kɔnɛktɛd to dɛn. A nɔ no, a nɔ want lɛ di gɔvmɛnt de gi di imprɛshɔn lɛk se na onli di kɔmishɔna na in de du dis fayt. Di prɛsidɛnt ɛn di gɔvmɛnt dɛn nid fɔ bak dis gay. Dɛn nid fɔ faya dɛn gay dɛn, dɛn tu pipul dɛn. Dɛn nid fɔ faya dɛn. Ɔ ɛls i go bi dɔbul standad. Ɛn wi nɔ want da wan de bikɔs na di sem tin bin de apin na APC. Sem tin bak na in de kɔntinyu fɔ apin. Na di rizin we mek wi nɔ lɛk dɛn pati dɛn de. Mi lɛk wan we na indipɛndɛnt. This is the reason why they are corrupt, both of them. They are corrupt, fantastically corrupt. Bikɔs a nɔ nid fɔ sho ɛvidɛns. Luk aw di kɔntri de frɔm 1961 to 2019. Luk aw di kɔntri de. Na mi ɛvidɛns. So ɛnibɔdi de aks fɔ ɛvidɛns. So dɛn nid di prɛsidɛnt, di gɔvmɛnt, ɛn di palimɛnt. Na ɔda wan ɛn dɛn wan dɛn de, bikɔs di kɔmishɔna tɔk bɔt di sɛntɛns. Bikɔs dɛn se sɔmbɔdi go dɔn go tif $2 biliɔn, dɛn go gi am 30 milyɔn US fayn. Da wan de, di judishiari dɛn gɛt sɔntin fɔ du, bɔt di judishiari dɛn an tay. I de go bak to di bɔdi we de mek lɔ, we na palimɛnt. Palimɛnt na dɛn praymari rispɔnsibiliti dan de fɔ mek lɔ. Dɛn gɛt fɔ chenj da lɔ de, we i bi to se ɛnibɔdi we tif gɔvmɛnt kɔpɔ, dɛn fɔ ban am fɔ layf ɛn nɔ fɔ ol ɔfis. Ɛn i fɔ ripe di kɔpɔ, dɛn jel am. A nɔ kia us pati we i bilɔng. So palimɛnt dɛn gɛt fɔ du dɛn dyuti instɛd ɔf dɛn go de, dɛn go fɛt dɛnsɛf na palimɛnt. Dɛn gɛt fɔ chenj da lɔ de. Pas stringent lɔ, bɔt dɛn nɔ go du am bikɔs they are all corrupt. Bikɔs dɛn no we dɛn kɔmɔt na pawa, dɛn go kam wetin dɛn kɔl dɛn. So di palimɛnt nid fɔ chenj da lɔ de. Dɔn di prɛsidɛnt ɛn di gɔvmɛnt dɛn nid fɔ gi di kɔmishɔna bakin. A wan ol yu de, Braima. Yɛs, we yu de tɔk bɔt faya, wetin mi si na ya, rimɛmba wɛn a mek ɛgzampul ɔf Aisha Johnson. Rimɛmba wɛn di kɔmishɔna se Aisha Johnson fɔ stɛp dɔŋ. I se bikɔs yu nɔ go de invɛstiget am, i gɛt sɔntin, dɛn i stil kɛri di ɔfis. Da wan de, i kɛri am awt, i si se pas we Aisha kɔmɔt de. So wɛn dɛn tɔk bɔt di IMC ɛn ɔl dis wan, i se i dɔn tɛl IMC, ɛn IMC go kɛri awt, i de wet fɔ si wetin IMC go si. Bɔt wɛn i kam to Aisha, he was there adamant se Aisha fɔ lɛf. So a tink jɔs lɛk aw yu se, fɔ mek pipul dɛn nɔ tink otherwise, he really needs to step up, and with or without IMC, if i no se da man de nɔ fɔ de na di ɔfis, then he is not supposed to be there. Yɛ, yɛ, a nɔ bin ɔndastand dis we i dɔn klia, so a nɔ bin tu ɔndastand it. Wɛl, if na so, lɛk se, i gɛt lɛk sɔm kayn ɔf prevarication, yu no, i nɔ tu wetin dɛn kɔl, wi nɔ want dat frɔm ivin insɛf. Ɔldo a dɔn prez am, bɔt if i de tray fɔ mek, wi nɔ want dat ivin frɔm insɛf. Aisha Johnson, i gɛt fɔ du am to ɛvribɔdi. Udat i bi. Kɔrɔpshɔn, fambul nɔ fɔ de de. Unless sɛf na yu brɔda, yu gɛt fɔ prɔsikyut am. I don't care. Kɔrɔpshɔn na kɔrɔpshɔn. Wi pipul dɛn dɔn taya. Bikɔs lɛk tide, a wach da, wetin dɛn kɔl, we una kɔrɛspɔndɛnt go intavyu dɛn pipul dɛn na Magazine Court ɔ so, wetin dɛn kɔl. Yɛs, Magazine Wharf. Di Wharf pipul. A wach am di ful wan dis aftanun bifo a kam wok. Oke. I pathetic we yu wach da wan de. Naw yu si di dɔti, di dɔti wata, pikin dɛn de ple, na de pipul dɛn liv na da say de. Bɔt na di ɛgzampul a no pipul dɛn nid fɔ wach. Na mek mi, a nɔ go, te di de we a day, a nɔ go nɛva vot fɔ APC ɔ SLPP. But they are corrupt. Dɛn dɔn pwɛl da kɔntri de. So egen, di kɔmishɔna, lɛ i nɔ rilɛnt. Ɛn lɛ i nɔ gɛt no sikrit, lɛ i go afta ɛvribɔdi. Frɔm di prɛsidɛnt te kam dɔŋ. Lɛ i nɔ lɛf nɔbɔdi. Oke, simpul. All right. Thank you very much. Oke, bay. Thank you very much, Braima. Thank you. Oke. Yɛ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, dis na Ayo calling from US. Yɛs, Ayo, yu dɔn lisin to FBK ɛn yu dɔn lisin to Michael Sambola in yon sɔbmishɔn. Wetin na yu tek, sa? Wɛl, Ben Kaifala said some good stuff, you know, but I'm looking towards the day when dɛn go bring up legislation too, not just taking the money, but at least let those people dɛn serve some time too. But as far as Sambola is concerned, it is really confusing to me. You know, what is good for the goose is good for the gander. You know, if dɛn dɔn fɛn ɔda pipul dɛn lacking and wanting, dɛn de prosecute dɛn. Dɛn di gɔvmɛnt sɛf we de du di sem tin, dɛnsɛf should be found and wanting and prosecuted. And then get rid of other people, then, you know, then when it comes to those working for the government now, then keep them still working. You know, if I remember, se one of the flagship programs of this new government na fɔ gɛt rid of corruption, you know. So, and a tink se those people dɛn should be let go of their responsibility, work and things, you know, and prosecute them to the ACC. That's my contribution. Thank you very much, Ayo Taylor. Thank you, sir. Usman Tolly se the fact that he insisted on the issue of Aisha stepping, why not now on the IMC? A tink se jɔs lɛk aw a stet am jisnaw, bikɔs wi ɔl no se wɛn in bin dɔn butu se Aisha fɔ lɛf, pas we Aisha lɛf. So why not now? The caller from Australia, please keep trying. Yu kin kɔl, bɔt lɛk mi nɔ ebul kɔl yu bak. So that's why. But keep trying. A biliv se yu go ebul go tru. If yu ebul kɔl di UK nɔmba, no se na wi gɛt UK nɔmba, wi ivin gɛt Salone nɔmba. So bikɔs ɔlwez na di United States nɔmba yu kin kɔl, di caller from Australia, na yu a de tɔk, bikɔs most of the time wi nɔ de ebul bring yu on board. We yu nɔmba ɛnd wit 569. So please keep trying. Wi gɛt tri nɔmba dɛn. So if wan ɔlwez bizi, kip tray di ɔda tu dɛn. Maybe yu go bi lɔki fɔ go tru. Yɛs, caller, yu de live on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na Alusine Dondem, a de kɔl frɔm London. Yɛs, Alusine Dondem, wetin yu wan le na tebul, sa? Yeah, thank you very much. Anyway, a sɔri, na waka a de waka, so maybe di background go bi a bit funny. Anyway, bɔt a tink na tɛm ap. Na jɔs shɔt wan mi wan se bɔt dis prɔblɛm ya we wi de gɛt na Salone in terms of dis kɔrɔpshɔn biznɛs. Yɛ, yu rayt. Yu bin de mɛnshɔn Aisha Johanson. If yu mɛmba, yu bin gɛt a program at one time we yu bin bring sɔmbɔdi we na a critical thinker. A bin stet am awt na da program de se, sins di kɔmishɔna se Aisha nid fɔ stɛp dɔŋ bikɔs ɔf kɔrɔpshɔn we dɛn bin dɔn levy agens am, ɛn pipul dɛn si am clearly se i kɔrɔpt, dɛn nɔ fɔ alaw am egen fɔ mek i kam tek da pozishɔn, no matter what. Yu no, FIFA, wi ɔl no FIFA dɛn anyway. Wi no se na a kɔrɔpt ɔganayzeshɔn da wan de. So if yu kɔrɔpt, dɛn rɛdi fɔ dans wit yu. So na in mek dɛn de fos Aisha pan wi se wi fɔ aksɛpt am na Salone. Ɛn pipul lɛk Aisha, dɛn dɔn kɔmit dɛn tin dɛn ya. Obviously, ɔda pipul dɛn go fala suit. Ɛn di ɔda tin egen we di kɔmishɔna ɛn di gɔvmɛnt, bikɔs Braimah bin de se earlier on, di gɔvmɛnt gɛt fɔ mek lɛ dɛn de pɔnish pipul dɛn we dɛn de fɛn gilti ɔ we dɛn de fɛn dɛn mɔni dɛn we dɛn bin dɔn tif, dɛn de pe bak. Bikɔs di kɔmishɔna se i kin kɔl sɔm ɔf dɛn, i tɛl dɛn se, na so, so, so wi dɔn gɛt bɔt yu, di ɛvidɛns de ya. If yu nɔ want lɛ wi go so, so say, na so, so, ɛn dɛn de aksɛpt. So if dɛn dɔn aksɛpt, it means these people, dɛn dɔn kɔmit kraym, dɛn dɔn kɔmit tɛft na da kɔntri. Ɛn fɔ ɛnibɔdi we tif, obviously, yu no, di lɔ fɔ tek in kɔs ɔn yu. If tri pipul dɛn go tif na Port Loko, wan sɔmbɔdi day, dɛn dɛn dɔn ol dɛn pɔsin de, dɛn se dɛn de dil wit dɛn. Wɛl, wetin na di difrɛns bitwin a minista ɔ a pamanɛnt sɛkritri ɔ ɛnibɔdi we de wok na a tɔp gɔvmɛnt ɔfishal plesis we dɔn tif mɔni? Way di lɔ nɔ go tek in kɔs ɔn dɛn? Yu si, di floodgates, wi go ɔlwez de gɛt floodgates na Salone ɔf dɛn tin dɛn ya. Bikɔs if sɔmbɔdi bin dɔn tif mɔni, dɛn dɛn stil ɛmplɔy da pɔsin de na di wokples, then it means di ɔda pipul dɛn go du di sem tin. So ɔntil di gɔvmɛnt we de na pawa ɔf di de tray fɔ scrutinize dɛn pipul ya we dɔn kɔmit dɛn tin dɛn ya thoroughly, and at the end of the day, lɛ di lɔ tek in kɔs ɔn dɛn, my brother, dis na ɛdek. I go na lɛk a rawnd ɛn rawnd. I go de go rawnd ɛn rawnd. Na di sem tin nɔmɔ. Yu si, so mi na ɔn dan de. If yu se sɔmbɔdi dɔn kɔmit, i dɔn tif mɔni, dɛn una dɔn gɛt dis mɔni frɔm am. Gi mi rizin bay way mek di lɔ nɔ fɔ bɛt am. Di lɔ fɔ bɛt am. Bɔt if di lɔ nɔ bɛt am, dɛn lɛf di man, yu si, bikɔs dɛn nɔ want chaj am na kɔt, bikɔs dɛn nɔ want go spɛn ɔda mɔni na kɔt, then it means another person go du di sem tin. So no one is above the law, Triple A. That's the only thing I'm going to say here. No one is above the law. Di lɔ fɔ dil wit ɛvribɔdi we kɔmit am. Thank you very much, brother. All right, thank you very much, Alusine Dondem. Thank you, sir. You're welcome. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, dis na Momodu de kɔl frɔm Australia. Yɛs, Momodu, wi kin ɔlwez de mis mis yu, bɔt tank Gɔd tide wi gɛt yu. Wetin yu wan le na tebul, sa? Mista Triple A, first of all, a jɔs want fɔ se tɛnki, tɛnki fɔ we yu ɔlwez de sɛt ɔp dis program fɔ lɛ wi bi pat ɔf wi kɔntri in day-to-day issues. Mi na wan pɔsin dis we a lɛk Ben Kaifala, bɔt in the first place, the way and manner we dɛn put am na di pozishɔn, a bin ɔlwez kwɛstyɔn dat bikɔs dat dɔn mek sɔ se i dɔn gɛt in an tied up on certain issues bikɔs di kayn we we i de na di pozishɔn, i kwalifay, i gɛt Salon pipul dɛn na di at, i wan du di jɔb, bɔt di we we i kam na di jɔb, categorically tɛl wi se wi we de tink stret fɔ da kɔntri de, se da man nɔ go ebul fɔ du in jɔb effectively bikɔs certain areas dɛn de we dɛn nɔ go alaw am lɛ i go. Having said that, coming to Isaac Johanson case, wi si, I don't care wetin dɛn fil se Isaac du. Isaac dɔn tɛl di Salon gɔvmɛnt, both the previous government and the current government, se he is clean bikɔs FIFA na dɛn responsible fɔ di mɔni we i de administer wit. Wi si lately sɛf we di mɔni sɛf we di gɔvmɛnt want fɔ go gi am, i rifyuz am. I se FIFA gɛt mɔni we dɛn gi dɛn fɔ rɔn di spɔt. Yu no, so if gɔvmɛnt gɛt ɛni mɔni fɔ fund di gem, dɛn kin yuz am whenever dɛn gɛt international matches and stuff like that. So if yu gɛt pipul dɛn we de in offices ɛn dɛn de du dis selective justice na da kɔntri de, di kɔrɔpshɔn we dɛn de klem fɔ fɛt, na jɔs probably a waste of time, bikɔs dɛn sem pipul ya we dɛn dɔn lɛ go off the hook, these people will continue fɔ build wealth and build wealth and build wealth and become powerful. Ɛn dat tɛm yu tek sɔmbɔdi we dɔn tif fɔ kam fɛt pɔsin we want fɔ tif. I nɔ de wok da we. Yu no, so fɔ mi, Kaifala in jɔb, i nɔ gɛt fɔ bi fruitful at all, at all, bikɔs wans yu de cherry pick, udat fɔ pɔnish, udat nɔ fɔ pɔnish, lɛk we di ɔda kɔla se. Yu no, yu si sɔmbɔdi go tif mobayl fon, dɛn go dil wit am to the end. Yu no, if yu nɔ gɛt pɔsin we go ebul go fɔ bel yu or what not, yu go day se dɛn go kil yu fɔ dat. Bɔt sɔmbɔdi de tif millions and millions of leones or dollars, ɛn dɛn yu go jɔs se kam pe, yu go sidɔm. Yu sabi ɔmɔs pikin dɛn dɛn dɔn deprive we dɛn fɔ bin dɔn yuz dɛn mɔni dɛn de fɔ bil ɔspitul, fɔ bil gud skul, fɔ mek gud rod, fɔ mek wi gɛt sustainable electricity. Ɔl dɛn mɔni ya dɛn dɔn go. Ɛn dɛn de tɛl dɛn pipul ya fɔ kam pe ɛn go sidɔm. No prosecution, natin. Nɔbɔdi nɔ de sɔfa ɛni consequence of that. Na di sem prɔblɛm we mek de lɛkɛ tide wi ɔl dɔn skata na di wɔl. Bikɔs di kɔrɔpshɔn we bin dɔn endemic na di kɔntri all these years, na in bring kam wa na Salon. We de lɛkɛ tide, Sierra Leoneans dɛn de all about, all about. Ɛn wi dɔn de, wi nɔ ebul fɔ kɔntribyut physically na wi kɔntri. Fɔ lɛ wi de into the day-to-day running of the country. Naw wi gɛt brain drain everywhere because of that. Ɛn da sem prɔblɛm de, na in de kɔntinyu from successive governments. Bikɔs ɛni gɔvmɛnt we kam, dɛn gɛt pipul we dɛn de bayo bayo, dɛn de sil dɛn. Jɔs si am lɛk we yu gɛt a household of pikin dɛn. Nɔ se yu mared to uman we gɛt bɔku bɔku, yu dɔn gɛt pikin dɛn, dɛn kam bɔn ɔda pikin dɛn. Yu dɔn bikɔm dadi fɔ ɛvribɔdi. Yu gɛt fɔ trit ɛvribɔdi equally. Yu nɔ go se, oke, bikɔs dɛn pikin ya na mi bɔn dɛn, we dɛn go du bad, a go kɔva dɛn. Bɔt we di ɔda pikin dɛn we nɔto yu bɔn du bad, yu de pursue dɛn to the letter. This is what's happening there. Ɛn dat min se wi nɔ rɛdi fɔ gro yet. Wi nɔ rɛdi fɔ go yet ɛni say. Wi jɔs de tɔn arawnd di sem sakul ɔntil wi bigin trit ɛvribɔdi equally, equality under the law of Sierra Leone. Then Sierra Leone is ready to move forward. Ɛn dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you very much, caller. Thank you, sir. Wetin na yu yon tek? Yu de yɛri di kɔla dɛn we dɔn kɔl. Yu de yɛri di kɔla dɛn we dɔn kɔl. Wetin na yu yon tek? It's a difficult one and it's a difficult job for the ACC boss. Di pikchɔ we yu de wach naw, a bin dɔn intavyu am. Mi las trip we a go Salon, a gɛt an intavyu wit am. Ɛn Da tɛm de, we a aks di sem kwɛstyɔn, na bin di tɛm we i pul a press release. A tink i disclose am to wi fɔs bifo ɛva di press release go live. Da mɔni we dɛn bin se fɔ sensitize pipul dɛn about the Commission of Inquiry. So di de we i indict dɛn pipul dɛn de, na da de de a intavyu am. So we a aks am di sem kwɛstyɔn, se, aw yu go go about dis? Like going after pipul dɛn na yu political party. So na dan de i ansa mi se, wɛl, ivin rayt naw, by the end of the day, yu go si a press release. I se bikɔs a dɔn sayn a press release jis naw. Na da mitin de a bin de, we yu bin de wet fɔ mi bifo yu kam in. Ɛn leta di de naw, wi kam no se na dɛn pipul dɛn de. Mek a bring in dis kɔla. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Usman Tolly, a de kɔl frɔm di UK. Yɛs, Usman Tolly, wetin yu wan le na tebul, sa? Oke, a kin ɔlwez lɛk fɔ tek a critical approach by looking at both the pros and cons of any topic we yu bring kam. So wit dis wan, a de stat wit di pros. Wan ɔf di kwɛstyɔn dɛn we dɛn aks am na concerning the procurement side. Ɛn a totally agri wit am. I se if yu tek di fight against corruption to procurement level, in the sense that i dɔn sayn a memorandum of understanding with the CEO of procurement. I tɔk se if yu tek di fight against corruption at procurement level, i go ebul kɔt dɔŋ corruption by 50%. A agri wit am 100%. Because if you think about it, most of the leakages dɛn we de apin na da kɔntri de, na frɔm procurement. Yu dɔn si se a lot of contractors dɛn we dɛn gi dɛn kɔntrakt, dɛn de inflate the prices of contract. Example, recent example with Ernest Bai Koroma in brɔda, we a kɔntrakt we i jɔs wɔt 7 million at the beginning, value fɔ 7 million, increase am up to 17 million. So imagine that is nearly 180% if you think about it. You know, and the procurement contract we the original value of the contract nɔ exceed 25%, yu no, dɛn fɔ advatayz di kɔntrakt. So those are just some of the examples dɛn we wi de gɛt a big chunk of corruption frɔm dɛn procurement kɔntrakt ya. So da say de, a totally agri wit am. Di say dɛn we a disagri wit am, let's start with Aisha Johnson in yon kes. As yu bin dɔn se, yu no, everybody equal before the law, the rule of law fɔ aplay ɛni say, yu no, i nɔ min, bikɔs if yu bin dɔn insist se Aisha Johnson fɔ stɛp dɔŋ, initially we kam pan Aisha Johnson, wi no se, yu no, most probably, a go se, I mean, Aisha Johnson is neutral in this respect. So way naw we yu kam pan una yon mɛmba, yu se yu go lɛf am to IMC bɔs? Yu no, i nɔ skwɛ, i nɔ mek sɛns. So in that respect, a go se ACC commissioner i luk a little bit biased. So wan lɔ fɔ rul wi ɔl. There should be no exception. And again, I look at the area of proportionality in terms of di kayn fayn dɛn we dɛn de gi. A tink se to a very large extent, a agri wit am, and at the same time, a disagri wit am. Wetin mek a tɔk so? In se di strategy biɛn i de aks sɔm pipul dɛn fɔ kam pe to di ACC is simply because of di kayn fayn dɛn we di kɔt impoz. And to be honest with you, the law can only du wetin di lɔ pamit fɔ du. Yu no, dɛn gɛt di minimum sentence ɔ di minimum fine fɔ ɛni kraym we yu kɔmit. Ɛn at di sem tɛm, i gɛt di maximum fine we yu fɔ pe fɔ da sem kraym de. So a tink se dɛn de wok ɔn, yu no, di kɔt go disayd se, wɛl, oke, bikɔs ɔf dis, wi a fayn yu dis amawnt, which to di kɔmishɔna, yu no, i nɔ mek sɛns. So if yu ebul aks sɔmbɔdi fɔ pe, instead of, yu no, ɔl da kɔst de fɔ go kɔt, fɔ go spɛn mɔni, fɔ du dis. So if yu biliv se yu go ebul rikɔva di kɔst mɔ dan wetin di kɔt rikɔva, I think in that case, it makes sense. Wetin mek a disagri wit am, a nɔ no mɔch abawt di lɔ, bɔt if di lɔ se yu fɔ prɔsikyut am go kɔt, if na so di lɔ se, irrespective of wetin di fayn kɔl fɔ, yu nɔ nid fɔ strategize against that. Yu jɔs nid fɔ du akɔdin to wetin di lɔ aks am fɔ du. Ɔdawayz, yu de brek di lɔ, ɛn nɔbɔdi nɔ de above the law. So Triple A, na mi yon kɔntribyushɔn dis. Thank you very much. Thank you. All right, thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir. Usman Tolly mek a pɔynt se ivin do di anti-kɔrɔpshɔn bɔs de gɛt mɔ mɔni compared to taking the people to court, bɔt insay Sambola in sɔbmishɔn, wi yɛri wetin i se, anti-kɔrɔpshɔn na fɔ prɔsikyut, na in i de fɔ. Anti-kɔrɔpshɔn nɔ fɔ mek agrimɛnt wit alleged or so-called pipul dɛn fɔ kam pe to am. Bɔt i se bikɔs i de gɛt mɔ mɔni pas di kɔt. So now it's the law against the money. Wɛl, na de wi go egen ɛn kam bak to wi kɔnstityushɔn. Bikɔs until di kɔnstityushɔn se ɔdawayz abawt di sɛntɛns ɛn di mɔni we fɔ gɛt bak ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt egen, rimɛmba se dis, dɛn gɛt an amɛndmɛnt we de na palimɛnt. Ɛn di amɛndmɛnt we de na palimɛnt, i de tray fɔ wok wit di tin dɛn we i fil se go mek fighting corruption a better one. Bɔt egen, i dɔn stat fayn. I gɛt ɔl di accolades dɛn we yu kin tink ɔf. Bɔt wetin de kam naw awt, want fɔ mek pipul dɛn nɔ luk am wit da yay we dɛn dɔn yus fɔ luk am. So a tink se he has a lot to do here. I gɛt bɔku fɔ du fɔ mek i ebul stand up to whoever it is. Bikɔs if yu lisin pan da sɔbmishɔn egen, stil we Sambola du, wetin i se? Dɛn pipul dɛn we a bin tɛl yu se di tɛm we a intavyu am, we i bin tɛl mi se dɛn de indayt dɛn pipul dɛn de, dɛn pipul dɛn de, dɛn de jel. Bɔt dɛn wan ya we stil de na dɛn difrɛn ɔfis dɛn, akɔdin to di ripɔt, sɔm man wan fil se na bikɔs dɛn gɛt fambul dɛn insay di gɔvmɛnt. Ɛn wi nɔ de se mek bikɔs dɛn gɛt fambul dɛn de, dɛn fɔ pɔnish dɛn. Nɔ. But if they are found wanting, definitely dɛn sɔpoz fɔ gɛt di sem savis we di ɔda pipul dɛn de gɛt. Or else, wi nɔ want mek i rich yanda. Or else, wi nɔ want mek i rich de. Bikɔs na risaykul, jɔs lɛk aw Brema se, i go jɔs tɔn to risaykul. Ɛn rimɛmba wi, ivin yɛstade, wetin wi bin de tɔk abawt kɔstɔma savis na Salon. Wi go, i go, i te, usay i kam ɛnd ɔp? I ɛnd ɔp na iapɔt. Pipul dɛn bigin gi dɛn ɛkspiriɛns. If yu wach sɔm ɔf di ɛkspiriɛns dɛn, kɔrɔpshɔn de insay de. Bikɔs usay sɔmbɔdi de fos yu lɛk se yu fɔ tip fɔ am, ɔ yu fɔ tip am, fɔ gi am sɔntin, or else di savis we yu go gɛt na a poor one. And that same service that he is providing, he's being paid for. I nɔ izi. Wi stil de wet fɔ Salon Polis fɔ pul dɛn prɛs rilis. Na in mek wi na Sierra Network, wi nɔ go afta di tɛft frɔm yɛstade. Wi yɛri bɔt rɔbri na Justice Biobele Georgewill, wan ɔf di jɔj dɛn na di Commission of Inquiry in os. Dɛn se dɛn tif in laptɔp, dɛn tif in hard drive. In di laptɔp, i gɛt 8 years wok, 7 years na Nigeria, 1 year na Salon. Dan de wi nɔ slip dɔn fɛn it sɛf. Wi wek dis mɔnin, wi yɛri anɔda wan. Wi yɛri se Dr. Tambi, i mek nem wɛn i bin kam to da brij, da Lungi brij. Na in na di mastermind biɛn da brij, na in bin de ɛksplen. Dɛn se dɛn go na in os bak. Usay i de? I de na Nassit Housing. If yu sabi usay Nassit Housing de, na gated community. So aw dɛn tifman dɛn de ɛnta yanda, aw dɛn nɔ ɛnta? Bɔt if yu mɛmba, na ya, yu mɛmba da tɛm we dɛn bin se bɔt Moyamba, we wi kam du a program na ya bɔt Moyamba, we aw dɛn tifman dɛn go, da mama ɛn in pikin na os. Wi mɛmba aw dɛn trit dɛn. Wi mɛmba ɔda kes dɛn fɔ tif. Ivin Waterloo, yu mɛmba di tif dɛn we wi dɔn dil wit na ya. Ɛvritin we pipul dɛn kin tɔk, Salon Polis, Salon Polis, Salon Polis, Salon Polis. Wɛl, naw, na di alagba dɛn, di big alejo dɛn, na dɛn os dɛn de go nak. Maybe, just maybe, dis wan go bring a wake-up call to di authorities dɛn we kɔnsan se, ivin do wi si Lumley Polis, wetin dɛn se? Dɛn se dɛn kech fo tifman ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. So maybe afta dɛn kech da fo tifman, dɛn bin dɔn rilaks, se, "O, wi dɔn ariv, wi dɔn mek a papi sho, se wi de patrol na nɛt, wi kin kech pipul dɛn." Bɔt wetin apin? Ɛn ɔl dɛn wan ya na nɛt o. Na nɛt dɛn apin. Bɔt wi stil de wet fɔ Salon Polis, mek dɛn gi a press release. We dɛn gi a press release, dɛn wi no se dɛn dɔn rɛdi fɔ mek wi gɛt a conversation. Bɔt naw, dɛn se dɛn de investigate. Dɛn se dɛn gi 10 million to ɛnibɔdi we go ebul ɛp dɛn fɔ kech di wan dɛn we go na Judge Biobele in yon os. So a nɔ no wit dis wan naw we apin yɛstade, if dɛn gɛt fɔ ad di mɔni ɔ dɛn gɛt fɔ mek a separate mɔni. Bɔt wit ɔl dɛn tin ya, like I said, wi nɔ want fɔ, wi dɔn yɛri wetin di strit se. Lɛ wi yɛri wetin polis se. Bikɔs na polis na in go tɛl wi naw udat kɔmɔt, udat nɔ kɔmɔt. If na sɔm man de se na winda dɛn jomp, sɔm man se da kayn winda de dɛn nɔ go ebul jomp de. Ɛvribɔdi gɛt in yon. Bɔt wi wan yɛri di side of the police. We di polis tɔk, dɛn wi no se yɛs, dɛn dɔn rɛdi fɔ engage wi. Or else, maybe wi go kam tɔk sɔntin we go jeopardize the investigation. Bɔt we dɛn tɛl wi naw, wi go tek am frɔm de. Arthur tɔk am se sɔmbɔdi within di administration, dɛn bin akyuz am ɔf kɔrɔpshɔn, ɛn i se ɛvidɛns bin de se di mɔni, i pe am bak. I se, other than that, the person being fired and prosecuted, he was transferred to, yeah. Bifo dɛn faya di pɔsin, dɛn transfa am to anɔda dipatmɛnt as pamanɛnt sɛkritri. Ayo Taylor se kɔrɔpshɔn de ɔl ova di ples. I de luk yu na yu fes, rayt in yu fes. Bɔt yu no udat dɔn win, ɛ? Udat na di nyu prayim minista na di United Kingdom? Donald Trump in smɔl bɔbɔ. Diasporans, let's come together, lɛ wi mek wi kɔntri. So bay di tɛm we dɛn de bigin se imigrant ɔ no maygrant ɔ no natin, wi dɔn pak wi bagas bak, wi dɔn go. Bɔt wi gɛt fɔ mek wi kɔntri aw wi want am. And that's why we are here. Na dat mek wi de ya, fɔ mek wi gɛt di conversation going, so dat wi go kriet awareness. Wi go kriet awareness. At the end of the day, wi go ebul se yɛs, na so wi du fɔ mek wi ebul de usay wi de naw. But again, Salon na di wan gren Salon we wi gɛt. Bifo a klos fɔ di de, a jɔs want fɔ rimaynd wi abawt di donation drive we wi de du. A want fɔ rimaynd wi, lɛ wi nɔ fɔgɛt. If yu go na di GoFundMe pej, wi dɔn, frɔm di de we wi opin am, we wi gɛt tu pipul dɛn we donet. Wan pɔsin donet 20 pawnd ɛn anɔda pɔsin donet 18 pawnd, we mek am 38 pawnd. Natin egen nɔ kam de. Ɛn a bin dɔn de ɛksplen to wi, a bin dɔn de mek wi ɔndastand wetin rili, rili nidɛd. Bɔt a biliv se wi go mek dis apin. Wi go mek i apin. Wi gɛt Cash App. If yu want fɔ sɛn wit Cash App, yuz di United States nɔmba. It's Sierra Network. Yuz di United States nɔmba ɛn yu kin sɛn tru Cash App. If yu want fɔ sɛn tru Western Union, yu kin mɛsej wi ɛn definitely wi go riplay yu wit di infɔmeshɔn dɛn we yu nid fɔ sɛn tru Western Union. Ɔ if yu want fɔ giv tru di GoFundMe pej, yu gɛt di opportunity. Wi want fɔ tɛl tɛnki to di pipul dɛn we dɔn de sɛn tru Western Union. Wi want fɔ tɛl dɛn tɛnki. Ɛn di wan dɛn we dɔn put na di GoFundMe, wi se tɛnks, ɛn ɔlso di Cash App. So pliz, pliz, mek wi ɛp. Tide, di studɛnt dɛn, dɛn dɔn bigin sit dɛn BECE. Di skul sɛn 30 studɛnt dɛn fɔ di BECE ɛgzamineshɔn. Mebi Satide, a go sheb di pikchɔ dɛn ɔf di studɛnt dɛn. So pliz mek wi jɔs ɛp awt. Mek wi ɛp awt. Duya. Usman Tolly de aks se how and where for the donation. Oke, Usman Tolly, a go tɛks yu di link bikɔs di link de na dis pej. I de na dis pej, bɔt a go tɛks yu di link egen. Na yu nɔmba we yu kɔl wit, a go tɛks yu di link de. I know we can do it. Wi jɔs nɔ want wet te las minit. bikɔs wi want fɔ pint. Oke, a tink se mek a sho di skul na ya. Sɔm man dɔn si di link. Mek a si if a kin sho di skul. Bikɔs wi want pint di skul. If yu wach di vidio, wi gɛt a vidio tu we wi mek. A tink se di vidio sɛf i kin du bɛtɛ. Di vidio kin du bɛtɛ. Di gofundme.com ɛn jɔs sach fɔ Sierra Network. gofundme.com, yu sach fɔ Sierra Network. Yu go si am de, Sierra Network School Project and Logistics, na in na di ɛdlayn. Bɔt if yu go to gofundme.com, a tink GoFundMe na wan ɔf di kɔmɔn doneshɔn sayt dɛn. So that's why wisɛf yuz am. gofundme.com ɛn sach fɔ Sierra Network. Di pikchɔ we yu de si na di skrin na di skul landi. Na bin onli ɔpstiaz. Na bin onli ɔpstiaz di skul bin ɔkyupay. Bɔt wi dɔn ebul fɔ tek di ɛntaya bildin naw. Wi dɔn tek di ɛntaya bildin, upstairs and downstairs. So nɔto onli ɔpstiaz egen, bɔt na ɔp ɛn dɔŋ naw. Yu si di bildin. So if wi Sierra Network se wi de tek ova di skul, a nɔ tink se kam Sɛptɛmba di skul fɔ luk lɛk aw yu de si am so naw. Nɔto so? A nɔ tink se wi fɔ ebul se wi na Sierra Network, wi dɔn tek ova a skul, ɛn dɛn di skul de lɛk aw i de so. Nɔ, wi nɔ fɔ, o nɔ, kam Sɛptɛmba, di skul fɔ luk difrɛn. Ɛn a biliv se wi ebul fɔ du am. Jɔs lɛk as a bin de ɛnkɔrej wi di ɔda tɛm, se pliz, wi kin shia di link wit wi ko-woka dɛn, wi famili mɛmba dɛn. If yu wach na di kɔmɛnt sɛkshɔn rayt naw, di link dɔn post de. A dɔn post di link de na di kɔmɛnt sɛkshɔn. A dɔn post di link de. So pliz, dis bildin we yu de si so naw, wi want fɔ chenj am. And I know we can change it. Wi nɔto dɛn dayaspora dɛn we de tɔk bɔku nɔmɔ, nɔ de akt. A no se dis wan wi go ebul akt and do something to it. Like I said, yu si aw di winda dɛn ɔl, di dawnstairs we pan de de, bod de de. Wɛl, wi want chenj am. Wi want mek dɛn ebul yuz downstairs and upstairs. Wi want ivin gɛt a smɔl eria we dɛn fɔ de ebul fɔ ɔganayz di fud dɛn fɔ di pikin dɛn. So, lɛ wi ɛp awt. Lɛ wi pliz ɛp awt. Yɛ. Wi no se wi kin du am. So di link de de, pliz lɛ wi shia di link wit ko-woka dɛn. If yu biliv in Sierra Network, biliv in di projɛkt, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ it yu mɔni. Luk am bifo yu. Lɛ wi mek a difrɛns. Wi rili want fɔ mek, kam Sɛptɛmba, we dɛn de kam skul na dis bildin, di pikin dɛnsɛf sɛf fɔ ebul fɔ se, "Waw, bɛtɛ de." Like I said, Cash App, yu kin yuz di United States nɔmba fɔ Cash App. If na Cash App yu want fɔ yuz, yu kin yuz di United States nɔmba. If yu want fɔ yuz di GoFundMe egen, insɛf de de, yu kin yuz am. Ɔ if yu want fɔ sɛn tru Western Union, bikɔs wi gɛt pipul dɛn we dɔn donate tru Western Union, wi gi dɛn di infɔmeshɔn ɛn dɛn sɛn am, dɛn dɛn gɛt bak to wi wit di infɔmeshɔn dɛn. So if na dan de yusɛf want du, yu kin du am. So pliz, duya. Lɛ wi mek dis apin. Nɔto so? Salon na di wan grin kɔntri we wi gɛt. Nɔto idleness de bring wi ya o. Bɔt wi want fɔ mek Salon a bɛtɛ ples. So we dɛn kɔntri ya de tɛl wi tata, wi gɛt usay de wɛlkɔm wi. Yɛ, di skul bin gɛt a difrɛn nem bifo, bɔt wi dɔn chenj di nem. Wi nɔ ivin kɔl am CII Network School. Wi kɔl am Step Forward Academy. Step Forward Academy. Na so wi kɔl am. So if di pikin dɛn fɔ stɛp fɔwɔd, dɛn de na a deprived community. If dɛn fɔ stɛp fɔwɔd, dɛn wi kin ebul fɔ ɛp dɛn. Yu dɔn ebul fɔ lisin, nɔto so? So wetin na yu tek? Yu dɔn ebul fɔ lisin to wetin di studɛnt dɛn se? Yɛs. Wetin na yu tek? Na yu fil se na vɛnchɔ we yu fɔ put an pan? If yu fil se na vɛnchɔ we yu fɔ put an pan, wɛl, lɛ wi jɔyn ɛn mek dis apin. Aisata Fofana se, yu se usay di skul de? Di skul de Waterloo. Di skul de Waterloo, Old Road, Waterloo. Klos to di kansul. Na de di skul de. Yɛs, Samuel J. Thomas, wi want fɔ tɛl yu tɛnki, sa. Wi want fɔ tɛl ɔl di wan dɛn we dɔn donet, tɛnki, tɛnki. Ɛn wi no se pipul dɛn de bak we go donet. Martin Bokari de aks se, i se, ustɛm na di dɛdlayn? There is no deadline. Bɔt wi want fɔ mek dis apin bifo Sɛptɛmba we di skul de opin. Wi dɔn yɛri wetin dɛn se, dɛn nɔ de ivin pe fɔ go di skul. E, lɛ dis bi wan pan wi tagɛt dɛn na di dayaspora. Let's help make this happen. Na ya a de klos di program tide. Till we meet again tomorrow. Na so Triple A de se, tata.